so scared. I know you are. I know you are. Want you to have a hug, huh? Yeah. 19 می 2020 ساعت 11:06 صبح یهو تلفن اداره پلیس شهرستان کنوشا زنگ میخوره، اما این بار یه تماس معمولی نبود، یه تماس اضطراری و دلهرآور که خبر از یه اتفاق بد میداد. بریم تماس تلفنی رو گوش کنیم. Kenosha 911, what's the address for emergency? So I was doing a wellness check on a good friend of mine that I was dating, and I found it weird because I haven't talked to him for like 24 hours. And I just went to his house, and his screen door is wide open, and I just pulled the Okay, so were you able to see inside? Yeah, I pulled the blinds back, and there's blood all over the floor in the living room. And Can I you see him at all anywhere? I didn't go any further. Oh my God. Sorry. Something's not right. That's not normal. تصور کنیم با شخصی آشنا میشین و همه چیز داره خوب پیش میره. عاشق هم میشین و ناگهان اون شخص ناپدید میشه. این دقیقاً همون چیزیه که برای داستان ما اتفاق افتاد. ماجرا یه تماس با پلیس در شهر کنوشا شروع میشه. یه خانم به اسم سدی بیچان با پلیس تماس میگیره. با صدای لرزون از ناپدید شدن دوست پسر جدیدش روزالیا گوتیرز 40 ساله خبر میده. سدی تعریف میکنه که روزالیا رو چند ماه پیش از طریق قسمت دوستیابی فیسبوک شناخته. آخرین باری که از روزالیا خبر داشت 2 روز پیش بود که روزالیا بهش پیام داده و گفته میخواد بره خونه یک از دوستاش. بعد از 2 روز بیخبری سدی دلشوره میگیره و تصمیم میگیره بره خونه روزالیو و ببینه چه خبره. وقتی به خونه روزالیو میرسه میبینه که هر دو ماشین روزالیو توی پارکینگه و در حیاط خلوت بازه. سدی صدای روزالیو میزنه ولی جوابی نمیشنوه. وقتی از پشت در به داخل نگاه میکنه با یه صحنه وحشتناک روبرو میشه. کف پذیرایی پر از خون بود. سدی که خیلی ترسیده بود فوراً با پلیس تماس میگیره. پلیس از سدی میپرسه که آیا کسی رو میشناسه که قصد آسیب زدن به روزالیا رو داشته باشه. سدی با صدای لرزون میگه که شک داره کار شوهر سابقش زکریا اندرسون باشه. زکریا که 12 سال با سدی زندگی کرده بود و پدر بچه‌ش هم بود. بعد از جداییشون 6 ماه پیش دست از سر سدی بر نمی‌داشت و مدام اونو تعقیب میکرد. همه جای خونه روزالیو پر از خون بود، حتی سقف. ولی یه چیز عجیب بود اینجا. وسط فرش که باید از همه جا پرخونتر بود، اصلا خونی نبود. انگار یه نفر جسد روزالیو رو لول کرده بود توی فرش و از خونه برده بود بیرون. پلیس شک میکنه این حمله شخصی بوده نه یه سرقت، چون هیچ نشونی از ورود اجباری هم وجود نداشت و هیچ وسیله با ارزشی هم از تو خونه دزدیده نشده بود. پلیس هرچی دنبال گوشی روزالیو میگرده پیدا نمیکنه. انگار آب شده بود رفته بود توی زمین. حساب بانکیش هم نشون میداد که توی این 2 روزه هیچ پولی خرج نکرده. سدی بیچاره که شوکه شده بود به اداره پلیس بردن تا بیشتر توضیح بده. اونجا بود که سدی یه چیز دیگه هم گفت. وقتی به دخترش اولویا گفته بود که روزالیا ناپدید شده، اولویا یه سری راز تاریک در مورد باباش زکریا بهش گفته بود. She's 12. Yeah, and she kept saying, "Mom, I know stuff, Mom." And I'm just like, She wouldn't tell you that? please wait. Well, she told me about the registration. She told me about the videotaping, and she told me to change my password. She told me that he hacked into her school computer. She told me, he can hack. Then she told me on the drive here that he can pick locks. It's very narcissistic. Yeah. Manipulated. اما این همه ماجرا نیست. زکریا یه بار سعی کرده بود دخترش اولویا رو وارد این بازیای کثیفش کنه. 2 ماه پیش روز تولد 12 سالگی اولویا زکریا بهش گفته بود یه سورپرایز براش داره و ازش خواسته بود سوار ماشین بشه. زکریا اولویا رو یه جای نزدیک خونه سدی میبره و بهش میگه که از پنجره به داخل نگاه کنه. اولویا با تعجب یه مرد غریبه رو تو خونه میبینه که بعداً میفهمه روزالیو بوده. زکریا به اولویا میگه که حالا تماشا کن. بعد از ماشین پیاده میشه و رفته بود سمت ماشین روزالیو و شیشه ماشینشو میشکنه و مادری که ماشینو برمیداره. فردای اون روز زکریا به سدی میگه که یه احساس بدی داره و فکر میکنه سدی با یه مرد دیگه ارتباط داره. at some point he rattled off his name, and he's like, I see Rosalio Gutierrez. Yeah, that's his name. That's it. He's Mexican, and like he described him perfectly. He was telling me that he had all these premonitions of me, the visions that he didn't actually videotape me, but he had visions that
this was happening, and this usually happens in a breakup, he said. And this was at the birthday party. This was after Olivia left and we were outside talking. Yeah. اما رازایی که اولویا میدونست. اولویا بالاخره به سیدی در مورد اون شب که زکریا اونو برای جاسوسی به خونش برده بود همه چیزو تعریف کرد. She's like, you should probably tell your friend to do something because Jed took his registration out of his truck. And I'm like, what? And she's like, yeah. I'm like, how do you know? She's like, because I saw it. And he's not planning on giving it back. He said he was going to maybe have him followed for fun or something like that. So then I told Rosario, but now he knows where you live. And he's like, well, I'll just probably keep my doors. سدی در ادامه مصاحبهش با پلیس داستانهای دیگه از رفتارهای کنترل کننده زکریا هم تعریف میکنه. از جمله ماجرای اون شب که زکریا اولویا رو برای جاسوسی از مادرش به کار گرفته بود. زکریا با این کارش میخواست به اولویا نشون بده که سدی داره بهش خیانت میکنه و با یه مرد دیگه است. سدی میگه که چطور زکریا با این کارش نه تنها به اون بلکه به دختر خودش هم آسیب رسونده و اعتماد و مسئولیت کودکانش رو از بین برده. We all went over to my friend Becky's house. As we were leaving, I lifted up the blanket and I find the burner phone next to Olivia. And I'm like, what are you doing with that phone? And she's like, well, you're not supposed to know that I have it. And I'm like, why? What? And she's like, well, Dad wanted me to record you. I'm like, doing what? She's like, anytime you got upset or you yelled or anything, he wanted me to record you. He's trying to take us from you, Mom. I'm like, okay. در این لحظه به اولویا اجازه دادن که وارد اتاق بشه و مادرش ببینه. This is way too much, babe. This is way too much. Why don't we call Dad? Because he wants me to check in with him every day. And what if there's like background noise that we can hear or something? No, but it's a good idea because then if someone is in the background, then you can hear like them going, or you can hear them scream or something. I don't think Dad is with him, sweetheart. Where do you think he is? Don't know. And maybe not even alive anymore. That scares the out of me. We have more than enough to charge stalking, okay? And I think we should proceed with that. Is there a way that I could call my father? I mean, like, not investigating anything, but like, to see if like you could hear anything in the background of it? Yeah, we're not gonna Like that. do that right now. I'm so scared. I know you are. Want you to give Mom a hug, huh? Yeah. بعد از این مصاحبه تاثیرگذار، پلیس زکریا رو به جرم تعقیب و آزار و اذیت سدی و همچنین وادار کردن یک کودک به جاسوسی دستگیر و متهم میکنن. گوشی زکریا رو مصادره میکنن و اونو برای بازجویی به اتاق بازجویی بردن. So we're investigating a case of stalking involving your children's mother, Sadie. Sure. All right. So that's what we want to talk to you about. Okay. Can you kind of tell me what's going on with what's up with your guys' relationship? What's been happening going on? زکریا تو اتاق بازجویی سعی میکنه خودش بیگناه نشون بده و سدی رو مقصر همه چیز بدونه. اون به کاراگاه میگه که سدی همیشه یه همسر و مادر عالی بوده تا اینکه 6 ماه پیش یه رفتارش عوض شده و شروع کرده به بیرون رفتن و خوشگذرونی و متهم کردن زکریا به کارهای بد. زکریا حتی اعتراف میکنه که یک شب میره خونه سدی و اونو با یه مرد دیگه میبینه و معلومه که زکریا با این حرفا میخواسته خودش رو تبرئه کنه و بگه سدی باعث شده اون این کارا رو انجام بده. How did you know there was someone else there? Premonition of a weird feeling when I talked to her, you know. Who was it? Huh? Who was it? I don't know, some Mexican guy. Did you take pictures? No. Did you take video? No. Did you take audio recording? No. Nothing. No, so he had the same bullshit accusations. No, I What didn't. did you hear? Nothing. I heard that. I mean, saw them laughing, saw them, you know, doing their thing or whatever the hell. And okay. They had the music on and they were doing whatever they do. کاراگاه شروع کردن به روبرو کردن زکریا با ادعایی که اولویا و سدی داشتن علیه او مطرح می‌کردن.
اما زکریا برای همه چیز جواب داشت. اون حتی سیدی رو متهم کرد که داره دروغ میگه و میخواد اونو بدنام کنه. زکریا گفت که سیدی بعد از جداییشون رفتاری عجیب و غیر قابل پیش بینی از خودش نشون داده و با مردای زیادی رابطه داشته. اون حتی ادعا میکنه که سیدی اونو تهدید کرده و گفته اگه دست از سرش بر نداره به پلیس دروغ میگه و اونو میندازه زندان. کارآگاه با شنیدن این حرفا گیج شده بودن. آیا زکریا واقعا بیگناهه و سیدی داشت دروغ میگفت یا اینکه زکریا یه بازیگر حرفه‌ایه که داره نقش قربانی بازی میکنه؟ Say we slapped in the face to discipline her when she was yelling. She stands the boys up against the wall and hits them on their arms and legs, so it looks like they're fighting and stuff like that. And then she calls me and she's got the boys in the background, owie, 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 getting hit by mom. And I'm like, I'm not hitting them. I'm not taking the blankets away at night. If I put my kids to bed, I just lay down with them. What does this whole thing have to do with putting a cell phone somewhere that night? So what happens is I give one of my old phones so she can record what's going on, so I have some evidence. And then we have, so yes, there are cell phones, but I didn't put a cell phone anywhere for that purpose. I gave it to my daughter to record when she's being abused or when the boys are being abused. As far as her stories or what's going on, I'm not hacking her cell phone. I'm not hacking her email. I'm not hacking her shit. I'm not stalking her. There's some things that I checked. I would love to catch her, getting high with her boyfriend just so I could say to the court, I deserve custody of my kids because this is how she spends 3 days a week. My kids shouldn't be taken to the bar. And it's just a bloody mess, در حالی که زکریا سعی داشت سیدی رو یه آدم بدرفتار و دختر خودش یه دروغگوی بیمار نشون بده، کارآگاه حس می‌کردن که حرفاش با هم جور در نمیاد. اونا از زکریا خواستن که کاری که 48 ساعت گذشته انجام داده دقیق تعریف کنه، اما زکریا در جواب دادنش به این سوال به مشکل میخوره. انگار یه چیزو پنهان میکنه و نمیخواست کارآگاه از اون باخبر بشن. این موضوع شک کارآگاه رو بیشتر میکنه. اونا تصمیم گرفتن که بیشتر روی زکریا به عنوان مظنون اصلی تمرکز کنن. I'm tired as fuck, man, and you're asking me and I'm trying to not blur the days. You remember everything in detail for the last 4 months, dude. No, I don't remember everything. I remember some things. I remember the gist of things more than anything. I'm not a detailed guy. I gotta write things down, keep a little journal and shit. Where's that? It's on my computer. What computer is it? The Apple, notebook, iPad, anything like that. I don't know how the fuck you'd be going for my journal on my computer. I'd be happy to show you. I'd be happy to send them to you or whatever, but it's almost like a threat about the computer, and that's peculiar to me. Dude, get me a lawyer. Take me home. You pick. This is crazy. This is fucking nuts. I didn't do shit. I don't know what you want from me. This is crazy. I don't think I crossed any fucking lines. All right. So what's going to happen is the officer's going to take you over across the street. 40 hours, you'll have a preliminary hearing for what? Stalking. Office. I didn't do shit to her. What are you talking So about? that's what's happening tonight. This is fucking bananas, you guys. All right. For stalking? Get the fuck out of here. What the fuck? اما این پایان ماجرا نیست. پلیس بعد از بازجویی زکریا گوشی اونو به دقت بررسی میکنه. کارآگاه متوجه شدن که زکریا مکالماتش با سیدی رو بدون اجازه و اطلاع اون ضبط کرده. I just told you, it hurts. I'm jealous. I've confirmed that you've taken an interest in other guys, and I've painfully enough, I've already done. Yep. And I told you I was. Yep, you're done. Great. And the guy that stole the mother of my child. Buddy, he didn't steal anything. Yeah, all right. And I wasn't yours to fucking steal. Wasn't yours to steal. You're not listening to me. Evidence that you are fucking stalking me. I'm not stalking you. You did. Here, in the middle of the fucking night. You're lying to me. اما سورپرایز های گوشی زکریا تمومی نداشت. کارآگاه توی گوشی زکریا یه فیلم پیدا کردن که از سیدی و روزالیو گرفته شده بود. این فیلم توی همون شبی بود که زکریا و اوولیا سیدی و روزالیو رو با هم دیده بودن. توی این فیلم سیدی و روزالیو توی حیاط خلوت نشستن و با هم صحبت میکنن. این فیلم نشون میده که زکریا نه تنها سیدی رو تعقیب میکرده بلکه از اونم فیلم میگرفته. You take pictures? No. You take video? No. پلیس فهمید که زکریا بهشون دروغ گفته و اون فیلمی که از سیدی و روزالیو گرفته بود رو قایم کرده. کارآگاه شک کردن که شاید زکریا چیزی دیگه هم قایم کرده باشه. پس یه کوک گرفتن و رفتن خونه زکریا رو بگردن. توی حیاط خونه یه اجاق آتیش نیمسوز پیدا کردن که توش تیکه‌های لباس سوخته، بطری‌های سفید کننده و یه جفت کفش بود. با اینکه احتمال داشت این چیزا مربوط به روزالیو باشه، اما هیچ خون یا دی ان ای توش پیدا نشد. پلیس نتونست اونا رو به قتل ربط بده.
ون زکریا هم تو حیاط پارک شده بود. وقتی پلیس در ونو باز کرد، بوی شدید سفید کننده به مشامشون رسید. متوجه شدن که یه قسمت از کفش عقب بریده شده. روی چارچوب در عقبم یه لکه کوچیکم به نظر خون می اومد پیدا کردن. روی کف ماشین یه فاکتور از فروشگاه والمارت افتاده بود که نشون میداد زکریا صبح بعد از ناپدید شدن روزالیو یه سری خرید انجام داده. این خریدها شامل لوازم بهداشت شخصی، کنسرو، کیسه زباله بزرگ، دستکش لاتکس و محصولات سفید کننده بود و هم برای تحقیقات بیشتر به آزمایشگاه جنایی میفرستن. در همین حال پلیس به فروشگاه والمارت میره. فیلمای دوربین مدار بسته رو بررسی میکنه. فیلم‌ها نشون میده که زکریا صبح زود 18 می به فروشگاه اومده و تمام اون چیزا رو خریده و با پول نقدم پرداخت کرده. با استفاده از اطلاعات جی پی اس گوشی زکریا، پلیس متوجه شد که اون بعد از والمارت به محل کار توی روستای سیدرگرو رفته و 3 ساعت اونجا کار کرده. بعدش هم ادعا کرده بود که شب رو خونه دوست دختر جدیدش گذرونده. اما هیچ کس نمیدونست که زکریا بین فاصله زمانی سیدرگرو و خونه دوست دخترش کجا بوده. جالب اینجاست که محل کار زکریا حدوداً 8 کیلومتر با مزرعه‌ای که خانواده‌اش داشتن فاصله داشته. پلیس مشکوک میشه که زکریا بعد از کار به اون مزرعه رفته و احتمالاً جسد روزالیو رو اونجا دفن کرده. پلیس با گرفتن یه حکم تفتیش دیگه این بار مزرعه خانوادگی زکریا رفت. با کمک سگ‌های ردیاب، موتورهای چهارچرخ، FBI و پهپادها شروع به گشتن مزرعه میکنه. سگ‌ها خیلی زود یه اجاق آتیش دیگه پیدا میکنن که توش تیکه‌های استخون بود. اما متاسفانه این استخونا مربوط به یک خوک بود، نه روزالیو. با اینکه تیم جستجو به بنبست رسیده بود، اما آزمایشگاه جنایی هنوز داشت روی مدارک کار میکرد. توی 29 می 2020 نتایج آزمایش‌ها مشخص شد. خون پیدا شده توی خونه روزالیو و لکه خون توی ون زکریا هر دو با دی ان ای روزالیو مطابقت داشت. با اینکه پیدا شدن خون روزالیو یه پیشرفت بزرگیه، اما بدون جسد محکوم کردن زکریا خیلی سخته. برای همین پلیس 7 ماه دیگه به تحقیقاتش ادامه داد و یه کشف خیلی مهمی کرد. توی لپتاپ زکریا یه پوشه به اسم روزالیو گوترز پیدا کردن. این پوشه پر از عکسای روزالیو، سوابق دادگاهی آنلاینش و اطلاعات تجاری و نقشی خونش بود. انگار زکریا داشت روزالیو رو زیر نظر میگرفت. با این همه مدرک پلیس مطمئن شد که زکریا قاتل روزالیوست و در 11 دسامبر 2020 زکریا اندرسون به اتهام قتل روزالیو گوترز دستگیر میشه. زکریا بیشتر از 2 سال رو توی زندان گذرون تا اینکه بالاخره در 28 فوریه 2023 دادگاه شروع شد. دادستان شروع به سخنرانی کرد و به هیئت منصفه گفت که چرا معتقد زکریا یه قاتل حرفه‌ایه و نقشه کشیده. اونا روی رفتارهای کنترلگر زکریا، سابقه سوء استفاده از دخترش و حسادت بیمارگونه‌اش به روزالیو تمرکز کردن. اما وکیل مدافع میگه که دادستان داره زکریا رو آدم بدی داستان نشون میده. از مدارک ضعیف و ناقص استفاده میکنه تا داستان خودش رو ثابت کنه. اونا به هیئت منصفه یادآوری میکنه که مدارک کافی برای محکوم کردن زکریا وجود نداره. هیچ جسدی، هیچ اسلحه‌ای، هیچ اثر انگشتی و هیچ شاهدی وجود نداره و در نهایت هیچ راهی برای ربط دادن مستقیم زکریا به مرگ روزالیو وجود نداره. اونا حتی میگن که تحقیقات پلیس اشتباه بوده، چون کاراگاه از همون اول فقط روی زکریا تمرکز کردن و سرنخ دیگر رو دنبال نکردن. بعد از سخنرانی‌های اولیه، دادستان یه مرد به اسم مارکان واشنگتن رو به دادگاه آورد. این مرد همسلولی زکریا بود و ادعا می‌کرد که زکریا بهش اعتراف کرده که روزالیا رو کشته. به نظر شما مارکان واشنگتن چه چیزی میدونه؟ آیا واقعاً زکریا بهش اعتراف کرده؟ بریم ببینیم چه خبر اینجا. I was laying there and I was reading my book and I heard him shout in his sleep before he woke himself up. And what did he shout that you heard? He said, "Die, die, die, motherfucker." I told him to look me in my eyes and tell me that you didn't do it. And he jumped down from the bed and he looked me in my eyes and he said, "I did it." He said, "That's the reason I have the nightmares. I'm unable to sleep at night because I think about it all the time." At some point, what nickname did you hear people address the defendant with occasionally? A lot of times people would say Houdini or Zach Houdini or, just telling me about who my cellie was. And did the defendant talk about why people were calling him Houdini and describe, what that was about to you? Yes, he said they called him Houdini because of his case, basically because he made a body disappear, they say, and everybody called him Houdini because of it. What did the defendant tell you about how he committed the case that he's charged with and what the circumstances were? He said
that he had seen this person, and he said he stabbed him, and he blacked out. He said he stabbed him, and I just blacked out. And he said he eventually wrapped the body up in garbage bags and got rid of the trash. He threw the trash out. Okay. And I asked him, what did he mean by that? And I said, what, like dumpster or trash? And he said, once it's gone, it's gone. Why would he end this person's life? He said to get back at his kid's mother. You know, he was angry with a bunch of different things, but he said she kind of bragged about this other guy and that she was happy. He didn't really want his kids around that. با اینکه داستان مارکان خیلی گیرا و قانع کننده بود، اما وکیل مدافع یه چیز دیگه گفت. اون گفت که مارکان فقط برای اینکه مجازات خودش رو کمتر کنه داره علیه زکریا شهادت میده. You agree to provide substantial assistance to the government, and then they decide whether or not it's substantial, right? I believe so. And then they decide if it is substantial in their view, that they will file a motion with the court to go below the mandatory minimums, right? Well, I believe so. And unless they file that motion, you're going to get the 10 years, right? I believe so. So any cooperation you provide, whether it's a debrief in front of agents or testimony in live court, it better be happy, it better make the government happy or they're not going to file that motion, right? I believe so. بعد از مارکان واشنگتن نوبت به شاهد بعدی دختر زکریا رسید. اولویا با اینکه هنوز یه بچه بود اما شجاعت به خرج داد و اومد توی دادگاه تا علیه پدرش شهادت بده. به خاطر اینکه اولویا بچه بود دوربینا اجازه نداشتن ازش فیلم بگیرن، اما صداش ضبط شده. خیلی از کسانی که دادگاه رو تماشا میکردن دلشون برای اولویا میسوخت که تو این شرایط سخت قرار گرفته، اما یه جایی از شهادت اولویا نزدیک بود دادگاه به هم بخوره. I don't handle guns like that. You said guns like that. What do you Meaning, I don't know. Meaning, I'm not familiar with guns like that, but I can tell you there was one. What color was it? Black. Was it long, short? Can you describe with your hands? It was short. It was probably a pistol of some sort. I'm not sure. Okay, where did you see it? It was at the Mech 1 house. So you say that this unregistered gun is in California to law enforcement. Up until today, did you ever say anything about this gun being in Wisconsin? When I had talked about this gun, there were other traumatic events going on in my life, so this isn't... You don't have to defend your answer. I'm trying not to defend it. It's what happened. It's legitimately what happened. Like, there were other things going on, and this isn't something that's related even to this situation. But if you it's listen, not. I'm not, don't take this as a scolding. I'm saying listen carefully to the question and just try to answer just the question. And if there's more to be gone into, the lawyers will usually cover it. I was threatened with that gun, for your information. دادگاه 16 روز طول کشید. توی این مدت هم دادستان هم وکیل مدافع حرفای خیلی محکمی زدن. دادستان سعی کرد با تکیه بر همون لکه کوچیک خون که توی ماشین زکریا پیدا شده اونو گناهکار نشون بده. اما وکیل مدافع گفت که این لکه اصلا تایید نشده که خون باشه. اونا گفتن که این نمونه اینقدر کوچیک بوده که آزمایشگاه جنایی نتونسته هیچ آزمایشی روش انجام بده که اصلا خونه یا نه، چه برسه به این که بخواد بگی که مال روزالیو هست یا نه. در 20 مارس 2023 دادگاه به پایان رسید و هیئت منصفه برای تصمیم گیری به اتاق مشورت رفته. بعد از فقط 2 روز حکم دادگاه صادر شد. به نظر شما حکم دادگاه چی میشه؟ آیا زکریا گناهکار شناخته میشه یا اینکه تونست از این اتهام فرار کنه؟ بریم با هم حکم دادگاه رو بشنویم. In the rate of matter, State of Wisconsin versus Zachariah Joseph Anderson, as to the first count of the information, we, the jury, find the defendant, Zachariah Anderson, guilty of stalking Sadie Beecham as charged. As to the second count of the information, we, the jury, find the defendant, Zachariah Anderson, guilty of stalking Rosalio
Gutierrez as charged. As to the third count of the information, we, the jury, find the defendant, Zachariah Anderson, guilty of intentional homicide of the third degree as charged. As to the fourth count of the information, we, the jury, find the defendant, Zachariah Anderson, guilty of hiding in course as charged. در 16 می 2023 زکریا اندرسون به تمام اتهامات وارده گناهکار شناخته میشه و قاضی دادگاه زکریا رو به حبس ابد محکوم میکنه. It is the sentence of the court that your custody be committed to the Department of Corrections for confinement in the Wisconsin state prisons for the remainder of your life. This sentence is consecutive to and not concurrent with the sentences on the other 3 counts. با اینکه بیشتر کسانی که این دادگاه رو دنبال می‌کردن و از صدور حکم مجرمیت زکریا خوشحال بودن، اما یه عده قابل توجه هم هستن که معتقدن زکریا بیگناهه و قربانی توطئه شده. مثلا سایت فریز زک اندرسون برای آزاد کردن زکریا راه افتاد. معتقدی که حکم دادگاه یه اشتباه بزرگ بوده و زکریا به خاطر یه سری اتهامات دروغی، تحقیقات ضعیف پلیس، دادستان فاسد، تبلیغات منفی رسانه‌ها و شاهدهای دروغگو به ناحق محکوم شده. زکریا در حال حاضر توی زندان ایالت ویسکانسین به سر میبره و در حال تجدید نظرخواهی از حکم دادگاه. پلیس کنوشا هم هنوز در حال جستجو برای پیدا کردن جسد روزالیوه و یک جایزه $10,000 برای هر کسی که بتونه پیدا کردن اون کمک کنه تعیین کرده. آیا واقعا زکریا بیگناهه؟ آیا ممکنه یه نفر دیگه روزالیا رو به قتل رسونده باشه؟ آیا یه روزی حقیقت این ماجرا به طور کامل روشن میشه؟ اینا سوالاتی هستن که هنوز جواب قطعی برای اون وجود نداره و شاید در آینده با کشف مدارک جدید پرده از این رازهای پنهون برداشته بشه.